Direktor. Mutta meillä ei ole sitä aikaisempaa. 1986 aastasta. Tõnn! Uud õlut tahad ei? Kui mees olen ka välja. Ei läks tagasi. Ooda, põde! Hello, welcome to Sweden. Om vi stannar i Ica vid Rissne om vi åker den vägen. Okej. Ja. Nej, som inte ni väljer så. Du skulle ha åkt efter mig. Tjena Filip! Ja,
muuseas toit on siin Rootsimaal väga hea. Kuule, kui ma ei näe, kes see nii fantastiliselt naerab? No, kes see naerab? Järn. Siin see samme, kes on elamus vastuvik, kes ingale ja lilla on. Fantastiline naer, ma ütleks. No, naera ise ka. Det är långtradare som har dragit idag. Det har tankat så här mellan 15 och 18 000 i snitt kan man säga. Nej, så den kanske inte heller är så låg. Amerika rahva tantsul tantsib.
siis Rootsi või? Ameerikas Prantsuses. Meie majutajateks on kõik siin eestlased. Oli hea linna. Muidugi oli hea. Linna kindlus. Tuleme
tuttav Adolf teise kindral, aga 16-17 sajandil põles maa. Praegu ta on niisugune kohvik, suve kohvik. Alustel sõita lintsa pindista. No, no. Annika. Hello.
Riyadh, Koru. Yeah.
selles majas harjutab FTS National. Hei!